wa Nihongo no Bunpo no Hondes. Hii ni kamusi ya lugha ya Kirusi na Kifaransa. Mu aresipori i erinike grossa, giati i erinike grossa ine i mitrike grossa, tis etymologias. Heute bleibt die deutsche Sprache grammatisch unglaublich die komplizierteste Fremdsprache, die ich bislang gelernt habe. Umenia jest diadia katori izonchire ekonomiku vrasi когда one bires dies one esplorizovare ruski i francuski one inspiriravare menia izonchate inastrani yazki. Tashi wa iro na nihonji no tomodachi ni eigo to Rwanda go wo oshieteimasu. Watashi ni tote hontoni totemo omoshiroi gaikoku go da to iwarete iru to omoimasu. Kenshi na kenshi ndota ndimo kuvuga Ikinyarwanda, ariko rimwe na rimwe ndota ndimo kuvuga Igiheburayo, Ikigereki, Icyarabu ndetse n'Ikirusiya. Les aconsejo de que estudien duro y traten de practicar muchas veces el idioma con otros hablantes. Shukran jazilan ila hadhihi mukabara.